Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar San Marhá Mojjid Surar murubbi hozorot ól? Mozlum maa boináin ókkol, añár fuañijja báiyain ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah taala beggúnore bála rakók. Onorá duwa añáráre Allah bála raikké, Allah taala cúkuriya bade onorá cúkuriya, alhamdulillah. Hár októr mazé, hár thaimor mazé onorá nizor wotonolla, nizor hókor jamatolla, mozlum maa báiyaindólla Arkanor peckac gorí aiyódde Allah taala kobul gorí louk, amin ya rabbal alamin. Aziya onorár sámmottú aññí ekkán añár muk zubani mesej loiyóre házir óiyi. Aziya tarík óilde 12 tarík, 4 mac Epril, 2022. Añár foóila fura Ruáingga mozlum maa boináindóre sual gorídde honnán bóli hoilé, ziín niki siyasotdar ókkol asé Ruáingga, onorá buzí faijjó, siní faijjó, siyasot ola ókkole hoddúr nizor wotonolla ham gorédde. Onorá hoi faijjó, buzí faijjó, siní faijjó. Héçe kessú siyasot ola asé dé Yurop, Amerika, héçe honó bekkún hóraf de no, gom asé. Allah taala bekkúnore hedayot douk. Kessú Bormar zalem gobormentor godfather boniyóre héndilla añárar mozlum Ruáinggar hókkan loi no dedde héndilla asé. Bormar zalem gobormentor de Mogor godfather boniyóre. Alhamdulillah, Allah taala taráre hedayot douk. Zibá niki Abdur Rashid Akkabor hoddúr koumolla bála goijjé dé, bura goijjé dé, onorá hoi faro. Bura goijjé dé baade bála goijjé dé dahá no zar. Kessú 2012 lata Bormar zalem gobormentor Min Aung Hlaingor kessú hotá loiyóre, aró añárar kessú Ruáingga dui ekzonor hotá loiyóre Amerikar mazé zai hodún manúic cóhid gorí baiyé dé, onorá hoi faro. Fura 50 lak Ruáingga hoi faro. Te zibá niki mastor pelain salaiye, Allaye kamiyab no gora. Hotá dóijje dé hár Min Aung Hlaingor. Toi Amerika zaiyóre héte onorá hoi faro, fura 50 lak Ruáingga Bangladecor Cox's Bazar district refugee camp or mazé beci hoité beci manúic mara gora baiyé dé. Abdur Rashid. Toi híyanor mazé taré Allaye kamiyab no gora. Abdur Rashidore beci hoité beci foicá hori hósa goijjé, W tabletor foicá. Óttu Min Aung Hlainge diyé, te hósa goijjé, aró Mog Ruáingga kessú cíyar asé. Onorá de nam zano. Toi gotá háliya Abdur Rashid zibá niki hoóir, Amerikar mazé táke de Abdur Rashid. Uba zetat kamiyab no, ehón areggúa mastor pelain loiyóre te ekkán VDP bair goijjé. Fura Ruáinggare átot loibolla. Átot loiyóre za gorabar ta goríbolla tará kessú hozzon miliyóre mastor felan loi ham gorér. Allah yiánor mazé yó kamiyab no goráibo. Kiyólla koume buzí faijjé. Tará hoddúr manúic de híyan buzí faijjé. Zibá niki Abdur Racide mastor felan loi ar uggwá ham gorér, ham goittó sar. Hár uggwá báiyaindóttu buzá foribó, hár uggwá maa boindóttu buzá foribó. Ete hoddúr hóti goríbo de yián, hóti goijjé de yián, yiáno fottí zonottu buzá foribó. Yiánote kamiyab ói no faribó, incállah. Incállah kamiyab ói no faribó. Kiyólla tar bútore hollok gorá. Taré Allaye kamiyab goittó no dibo Allaye. Alhamdulillah. Añárar báiyain usila. Kiyólla fura Ruáingga koumottú dema mazé aigiyói. Dema mazé aiccé. Hone bála gorér, gom gorér, bekkún buzí faijjé. Toi ar uggwá mastor felan gorér de híba yó kamiyab no óibo de. Ar uggwá asé tattú. Tará hozzon mili gorér de, ar uggwá asé. Tin nombor céc, hótom. Ibá to kamiyab no gorá Allaye, samottú kamiyab no goráibo. Dua goró, incállah. Duniyar ore báiyain, murubbi ól, murubbi baf ókkol, mor muaijja ókkol, mor mozlum maa boinain. Bálai goré de, híba Allar dorbar mazé yó Allaye lekí fele. Allar bonda Rosulor ummot, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, añárar nobi hodún eçé, añárar nobir ummot hodún eçé asé de, iíno tarif goré. Bálai ze goré, Allar zikir loire, bála híyan duniyat ó cánti, akérat ó cánti. Onora só, onora bekkún fúnor, dehór. Pakistanor Emran Khan. Pakistanor Emran Khanor hálot só, macállah, tabarakallah. Bálai. Kissú Abdur Racid tarár dóri héndilla muhálef parti hodún dol óiyoré Bormiyaye thiañ diyoré héndilla gorá bái. Goríleyó fura Pakistan mazé zedún niki pablik asé, Emran Khan, Emran Khan olla buli rasta rasta. Pakistan baade yó oinno dec mazé asé de Pakistan no, oinno decor mazé asé de Pakistan, hé decor manúic uddú Pakistanor manúicor loi miliyóre Emran Khanor tarif gorér de. Allah subhanahu wa taala. Bálai hoó de híyan, bálai tarif ze fate goré. Ehón añáráttu héndilla siyasotdar bálai goríbo de híyan dehá no zar. Yurop, Amerikar mazé duñr de tará. Bas, motro Rohingya thémotho zibá niki asé Ali Hakim, Hafez Ataullah, Allah rahamu. Ei báiyain, bas. Mor mozlum Rohingya baf bái maa boinain. Buzí faror, siní faror, héndilla mastor felan loiyóre ham gorér de yián. Kissú siyasotdar Rohingya asé de hétara. Bekkún no. Bálai goróiya siyasotdar ó asé. Mumkin zai no farer de. Uin mottú fori zagói de. Ar ducá tará de manúic mottú fori zagói de. Hétolla siná foribó, buzá foribó. Ar ducá yián zate kamiyab no, Arkan mastor felan loi duñrer. Híyan to Allaye kamiyab no goráibo, ar uggwá loi duñribo. Híyan to Allaye no goráibo. Hétolla hoitó saidde, zedún niki fura Rohingya Allar ekinor sáte ham ókkol gorór, nizor wotón olla, nizor hókkor jamat olla, nizor mozlum maa boinain olla, Allah taala bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.